Bara frábært að fá þig heimsókn. Já, bara takk fyrir að fá mig aftur. Ég var að spá að byrja bara þegar við vorum að tala eins um hérna, ég var að bjóða þér kaffi og hvort þú vildir eitthvað út í það hérna. Þú þá myndi ég að þú ert hérna fastari. Já. Þú hefur verið lengi eða? Já, ég búin að vera ansi lengi í því sko. Örugglega bara nú miðar nú oft við COVID sko. Þannig að fyrir COVID eftir COVID þetta var byrjað bara örugglega svona ég veit ekki 2000 og líka 18 kannski 17 18. Þá byrjaði ég á þessu. Hvað hérna var það hvað var það sem fékk þetta þér? Það var Dave Asprey Bulletproof gæinn. Já, þú ert búin að hérna stúdera hann eins og. Já, hlusta mikið á hann og stúdera hann og hérna fannst þetta mjög áhugaverst þarna á sínum tíma þetta kaffi með veist, og sérstaklega þessi veist, skemmtilt þetta auka tvist með að vera með þessa einu C8 sem sagt sem í bullet svona upprunalegu uppskriftinni. Mm-hmm. Og síðan auðvitað og síðan fór ég að panta þetta utan leiðilt þetta fáist ekki heima þetta við litlu magni. Og að kaupa gíð líka frá honum sko. Já, einmitt. Þannig að þetta var alveg gert eftir formúlunni og þetta bara í man bara þegar maður prófa þetta fyrst. Alltaf líka mér var svona bara býtu hvað að gerast. Og þurftu maður að gíra þetta upp eins og þekki kannski mm-hmm. olían, þetta er svolítið mikið. En orkan, ég fann bara maður fór á æfingu kannski hálftíma eftir að maður drakk bollan sko. Og maður bara varð allur sko heitur og bara mm-hmm. bara orkan sem kom af fitunni sko. Svakalegt. Já, eitthvað magic í hérna því að maður allan eins og fyrir mig, ég búin að venjast þessu ef ég fer í bara espresso eða kannski svona harður á kerfið og mm-hmm. fer beint í þú veist hraðar í hjartslátt og já. Og meðan bulletproof er hérna þetta gefur mér dálítið langan tíma sko. Þetta gefur mér orku í nokkra klukkutíma svona frekar steddi sko. Já, algjörlega og en þetta eins og með allt í mann þegar maður var bara að byrja á þessu þetta tók tíma. Þetta tekur tíma fyrir líkamann að átta sig á því hvað í gangi. Bara hvar brauðsneiðin með Ost og söltu sko það allt innu farið og það búið að skipta einhverju út og komið nýr orkugjafi og þarna, en ég mjög gaman að stúdir þetta mm-hmm. þetta þarna og hefur virkað vel, fúst, og ég engin öfga, skiluru hefur alltaf verið heilsu, því þú ertu mjög vel á því komin sko. Já, takk fyrir það takk fyrir hefur alltaf verið hérna, pælt mikið heilsu já, þetta... ég hef alltaf verið hérna, ég getum komið kannski seinna inn á það í þættinu, en hérna Ég er svona, það ákveðnir hluti sem hafa gerin áhrif á það, ég í svona, svolítið agaður þegar kemur að helsu mm-hmm. og hleypi mér ekki dý, þú veist, ég get alveg farið upp í kíló og með eitthvað á allt innu, að koma jól og hitt og þetta og sem hefur áhrif á þetta, en ég hleypi mér aldrei inn að vitleysu, sko. Nei, ég finn fyrir mig einmitt eftir að, sko, eftir ég byrjaði á þess að fasta fram á hátíði og bara einhvern veginn venja kerfi við svona ákveðna hluti þá, þú veist, bara einhvern veginn meiri sem mjólin, það meikar ekki lengur sens fyrir með að liggja afvelta sko. Nei, þannig að, og þá það þetta, þú getur farið upp einhver 2-3 kíló eða eitthvað en ég stundum fer ekki á vigt í hálft ár og svo bara stíði á hann og ég bara í nákvæmlega sömu þyngd sko. Einmitt, einmitt. Það er svona eitthvað innbyggt sko. Já, þegar maður sér þetta núna eins og í sérstaklega þú veist, nú erum við hérna í febrúar en þegar janúar byrjar þá sturtast inn í líkansrættastöðarnar sko allt í henni bara fjóru sinni meira fólki mm-hmm. og þá hugsa mér bara hvað er þetta fólki í apríl, maí, júní sko nei, og þá er þetta alltaf þessi sami vítaringur sko þú veist, þú ferði eitthvað átak og svo ert að keira á einhverjum viljastyrki jafnvel oflitlum svefni, jafnvel næraði oflítið, losna með einhver kíló en kerfið samt bara alveg að springa því þetta er ekki í lífstíl sko. Nei, já, það er ennbla málið, það þarf að breyta sig í lífstíl og þess vegna ég var að segja á, það tekur tíma einhver sem allt í núna, hey, ég ætla að byrja á þessu bullet dæmi þú veist, ég man bara þetta eru svona tvær vikur allavega sem að einhvern veginn, það rosalega mikið skrítið í gangi og þú drekkur hennar bollajabel og ertu hann svangur eftir 2 tíma eða þú veist, fær svona einhvern veginn svona kramp í magan það eru alls konar hlutir sem gerast af því þetta er bara, þetta er nýtt mm-hmm. en síðan finnst mér þetta svolítið, ég hef gaman að þið líka þegar ég er að fasta, því nú fasta ég mjög oft til kannski svona 4 Já, ertu alveg svo lengi? Já, og stundum, og ef ég næ ekki að byrja að borða klokkan 4 þá jafnvel fasta ég bara alveg fram á kvöldmat og þá ég komin bara í 24 tíma föstu og bara meðvitar það og síðan ég ekkert að taka kannski 2-3 daga í röð í 24 tíma föstu en þú veist og svo fyndi við þetta að fólk segir bara hvernig geturðu, þú veist, að hverju verður ekki bara svangur og sérstaklega ég kannski fyrir út í búð að versla kannski klukkan 4 mm-hmm. og mér finnst þetta alltaf eins og að vera með sko hund í bandi sérst, sem gengur hliðin á þér bara leiður sleppur ólinni og hann hleypur eitthvað í burtu
þá fer hann. En ef þú heldur hann hérna, þá hann kjur. Og það oft talað þetta með, eins og örglega lesið, með laborator heilan í okkur, að hann svo gjarn á að veist, hann sér sykur þarna eða sér mat þarna og þá byrjar þessi, þetta ímanni, herðu, ég svangur, kallar á. Ég bara búin að gíra þetta niður, þú ert ekki að fara að fá neitt, þannig að þó ég fara út í búðklukkan eitt eða tvö eða þrjú eða fara jafnvel út að borða í hátinn eða með fólki og borða ekki neitt sjálfur, þá bara er sko, þetta einhvern veginn orður svo sterkt í mér að ég verð ekkert svangur. Síðan bara leið, síðan kannski er ég út í búð og þá, hún er hálf fimm, já, ætla að kaupa hérna og fara heim og borða. Þú ert að fara að borða eftir hálftíma, basically, segi ég svona að leikum við mig. Þá bara herliðist yfir mig, djöfullir svangur. Það er fram að því, þá bara... Man í fyrsta skipti sko þegar ég fastaði það var hjá Jóninu þegar ég var að gera ævisöguna í Jóninu Ben þá fór ég upp í sentri þá hann hérna upp í Reykjanesi. Þá fattaði ég sko þá hafði ég aldrei leyft mér að fara yfir þessa hungurtilfinningu. Það bara frá því bara þegar ég finn þessa hungurtilfinningu þá þarf ég að slá á hana með mat. Og þá var nánast bara dauða ótti við sko hvað gerist sko þetta hlýtur bara að verða verra og verra og verra og verra. En það ekki jafnan sko. Þetta þú veist, ef þú ert með mikla blóðsykursveiflur þá finnur þessa hungurtilfinningu og hún óþægileg en ef þú ferði yfir hana þá líður hún hjá algjörlega. Skilur, og það það sem ég held að mjög margir eru bara kæra á því að þeir láta aldrei þessa hungurtilfinningu líða hjá Nei. Til þess að koma staði hvað á bakvið en ef þú leifir henni bara vera í smá stund þá mun hún fara sko. Já, því þetta fyrst... bara blóðsykurinn að garga á þú veist að þú þarft að setja eitthvað inn í kerfið ég finn það líka ef ég hef verið að borða dálítið óholt kvöld sigur að þá vakna ég með rosa hungutilfinningu Samalega. Sem þver öfugt við að mann ef maður að fasta kvöld þá ætti maður að vakna því þá búin að láta, það ekki þannig sko. Nei, alls ekki, nei, það máli og það þetta, þessi kennsla held ég bara á kerfi líka því kerfi allt í hei, ég fekk sigur í gær og ég fekk hérna kolvetni í gær og má ég fá meira? Þú veist, það Algjörlega. Bara En síðan leiðu þú bara nei, þú farið ekki meir. Þetta, ég fundið þetta eftir helgar, maður kannski leiði sér þetta meir helgar, síðan kemur mánudagur og hann erfiður. En þá bara, einmitt, ekki dett út af brautinni og mér finnst alltaf að ég fyndið mitt þegar maður fer í ræktinni svo staðir og það eitthvað lið sem kannski æfa með mann og það bara, ég verð að fá mér banana, maður, ég verð að fá mér epli, ég held sér bara hvað líða yfir mig. Já, þú ert örugglega bara að deyja, kæntum mig. Það bara, þú veist, þú lifir þetta líklega ekki af, sko. En þetta sama og maður upplifið þegar maður var að byrja að fasta og fólk sagði hvernig hefur orku í ræktina. En þegar líkaminn farin að brenna fitu og þegar hann farin að þetta sjálfs, þetta, hvað heitir það, ótó, hérna, þegar basically hreinsuna kerfi fyrir í gang. Já, hérna autofagi. Já. Þegar líkaminn byrjar að geta sín eigin prótein, gömlu ónýttu frumunar. Og það eiginlega það sem ég finnst mest spennandi við föstu. Það rauninni að líkaminn, hann fær frið, það ekkert áreiti af hann innum mat eða inninu og hann keirir hérna, herinn, frumu herinn í gegnum líkamann sem sér hann einhverja frumu sem að er svona, herðu, þú ert grunnsanlegur, getur orðið krabbameins frumu eða getur orðið eitthvað annað eða ert allavega ekki að vinna hérna. Og þá er hann bara getinn. Algjörlega. Og þá er náttúrulega, og hvað gerist þá ef þú getur rauninni frumu sem er með próteinu fitu öllu þú veist, og þetta í einhverju svakalegu magni og ég man hann sagði með Dave, að því vorum að tala með Dave á hann hann tók þátt í einhverju svona prufuverkefni að þeir nú verið að þróa þetta mjög mikið og það verið að tala með eins og bara eftir 2-3 ár verði algjörst breakthrough í krabbameinslækningum þegar verið að komnir með þessa káfrumu meðferðirunni, að geta örvað káfrumunar í líkamanum sem eru frumunar sem að eyða upp sem sagt, hérna, sköttuðum frumum og hann tók þátt í einhverju svona undir yfirborðinu aðgerð í þessu prufu í þessu og hann sagði ég gerði ekki neitt, breytti engu en ég misti einhver 2-3 kíló á einhverju viku eftir ég fór í þetta og hann sagði náttúrulega að þetta var svona það var ekki alveg löglegt hann sagði ég gerir ráð fyrir því að þarna hefði styrunni líkami verið að geta upp rusl í líkamanum svona þurfti ekki á að halda og þessna bara léttist ég. Algjörlega, ég held að það sé mitt talandi um þetta rusl, sko, það binst held ég svo mikið vatn og dót við, þú veist, það sem fólk finnur oft þegar það byrjar að fasta, þá
þú veist, áttar það hvað mikið af uppsöfnuðu vatni og bjúi og svona dóti sem að ferum og líka minn alltaf svo fullkomin eins og segir, þetta autofagi rosa áhugur, þú ert örgulega ná því þegar bara á svona 24 tímum já sem sagt að ef þú setur engin prótein inn í líkamann þá eftir ákveðin tíma til þess að líkaminn geti verið að fara í verkferlana sem þarf prótein í þá getur hann sína eigin prótein og hann auðvitað fer beint í próteinin sem hann vill losna við sko. Akkurat. Þannig að við beint í vefina og frumurnar sem að gera eitthvað ógagn eða bara gott að losna við. Þannig að, þannig að ég einmitt ef að fólk sem að fara reglulega í kannski 2-3 daga vatnsföstur, það að ná ég held að það auðvitað erfitt að fullir eitthvað svona en ég held að sé augljóst að það svona eins og með krabbameina svona sko. Ég meina það augljóst að líkaminn með einhverra innbyggða ferla til þess að vinna á hérna því sem ekki í lagi og ef þú gefur honum aldrei frið til þess þá verður það náttúrulega erfiðar og þá líklega þetta safnust upp þegar bara endalaust áreiti á líkamann og síðan megum ekki gleyma því að verður stundum að bakka og fara í korið og þegar við vorum bara hérna frumbyggjar eða í hellinum eða hvar sem við vorum veist, vorum við að borða á hverju degi bara ekkert endilega Nei. Veist, það fór einhver út að veiða og hann kom eftir 2-3-4 daga til baka kannski ekki með neitt kannski með eitt dýr sem að dugður valla fyrir allan hérna allan skaran sem að þurfti að fæða. Þú veist við erum veist, þetta ofát og ég byrjaði ég man á sínum tíma þegar við tala sko þessi skilabó alltaf. Þegar ég byrjaði á fullu það var þegar ég tók hérna líkami fyrir lífið bókina. Já, og gamla góða. Já. Og hvað segir ég henni? Það bara borða 6 sinnum á dag. Já, ég man eftir því. Já, man bara þú ert alltaf étandi sko. Þú færð ekki frið. Og maður hugsaði þetta meikar sens maður. Við erum bara alltaf að stöffa líkamann á einhverju sko. Og maður fór bara eftir þessu. Síðan eins og sem breytist auðvitað bara breytast fræðin og breytist allt saman. Og þess vegna trúi í dag að þetta eins og þeir að tala sykur og krabbamein til dæmis. Að það sko akkur má ekki frekar láta sem sagt sykurinn út af vafans og sleppa sykrinum staðin fyrir að vera að segja við fólk og minnst alveg skelfilegt maður heyrir þetta nú þekki fólk sem að þarna hefur verið að fá krabbamein og í krabbameins meðferðum og læknar eru bara yfirleitt ekkert að segja heyrðu þú ert ekki að breyta neinu borða bara gerðu bara allt eins og hefur gerst breyta engu Einmitt. Samt eru alltaf meir og meiri rök fyrir Algjörlega. Því að sykur hefur neikvar áhrif fyrsta lagi bara á allan líkamann og líka verið að tala að það hefur áhrif á krabbamein Algjörlega, þetta náttúrulega þú veist einmitt, þetta svona viðkvæmt umræðefni en einmitt eins og segir, akkur ekki að láta eitthvað njóta vans á meðan að þetta þú veist, að þetta líka maður frá hugsa mikið held á einhverjum punkti, þú tengir örglega við á einhverjum punkti þegar þú ferð að gera þess að hluti eins og fasta, þá ferð að tengja við innsæi líkamans og líkaminn fer að láta þið meira vita hvað gott fyrir þig og hvað ekki gott fyrir þig og þá finnum maður bara ef ég til dæmis myndi fara núna bara strax eftir þáttinn og éta 2 marstykki eða eitthvað finn ég bara þar allir ferlari líkamanum að fara úr lagi skilur, og restin af deginum þá ég bara að fara að reyna að vinna upp einhverja blóðsykursveiflur það segir mér að þá líkaminn bara í yfirvinnu við það þá fara allir hreinsunarferlar bara í annarsæti eða þriðjarsæti eða fjórðarsæti það ekkert hægt að vera vinna á neinu og manni finnst þú þarft ekkert að vera læknir eða næringafræðingur eða sérfræðingur til þess að sjá að Það var áhugavert þannig að hann Sigurjón Ernir ofurhlaupari var hjá mér um daginn og hann náttúrulega dálítið, auðvitað, er ekki allir að vera í því sem hann í, hann dálítið hérna svona öfgakendur í allir sem hann gerir en hann alltaf að mæla sig, sko þannig að hann þú allavega með mælingarnar á og hann prófaði að fara bara eftir ráleggingum landlæknis í 2 vikur og heilsan hans fór bara onni klósetti en að vísu auðvitað hann búinn að venja talandi um þetta sem þú varst að tala um að tekur tíma hann búinn að venja líkamann á mikið keto mataræði og bara carnivore og svona En þá það svo áhugavert þegar ég setti klippu með honum í loftið. Það var svona talsvert af fólki sem að varð mjög reitt yfir þessu. Það eina sem maðurinn að gera að segja ég prófaði þetta mataræði, ég var með mæla á líkamanum og þetta það sem gerði. Já, Já og mann fyrstur henni galið að fólk skuli verða pirrað og reitt sko því að síðan þessi gríðarlega vísindahyggja sem alltaf í gangi, byrjuði búið að sanna þetta, búið að gera þetta. Nei, ég að, þetta tilraun sem ég að gera sko. Þú veist, já, nei, ég ætla ekki að taka mark á henni, ég ætla að taka mark á tilrauninni á þessum. Skilur það, þú veist, Algjörlega. Þar vill fólk draga línuna og þessuna ég svo hrifin af þessum svo kölluðu bíóhökkurum
og fyrir þá sem veit ekki hvað biohackar eru þá þetta eru bara biological hackers sem eru raunni bara að prófa hluti sem að kannski ekki verið að prófa og gallinn því sem ekki verið að prófa kemur aftur að þessu með þessi talningjum lyfjafyrirtækin og stóru matvalafyrirtækin það hefur engin áhuga að gera rannsóknir á okkur sem þú getur ekki grætt á Nákvæmlega. Og út frá viðskiptalegu sjónarmiði bara já, skila mjög vel þú veist, af hverju hérna á ég geta hérna tekið bara D-vitamín og káðu og eitthvað svona og orðið betri það miklu betra að gefa mér lyf sko algjörlega þannig algjörlega. Af hverju á að og byrju hver að þá kosta rannsóknina Ég meina þetta ég held við séum að komast á stað þar sem að alltaf stærri og stærri hluti fólks farin að setja saman 2+2 eru 4 einmitt hvar eru peningahagsmunirnir. Já. Og þá að hverjir eru að gera rannsóknir. Ég man ég tók næringafræði stærsta næringafræði kursinn í háskólanum sem valfag. Og einmitt í dag bara þúlust þar var bara lítið dæmi að ég þyrfti að drekka baðkara diet gosi til þess að myndi hafa einhver slæm áhrif á líkamann. Já, já. Þetta sko rannsókn sem í bók sem kennd í háskólanum býta þessi rannsókn hefur ekki verið vel framkvæmd. Nei, nei. Það augljóst af því að þú veist svartur drykkur með fullt af gervisykri og aukaefnum hann ekki að fara að drepa mig ef ég drekk eina dósa í en til sé frekar augljóst að þetta ekki gott fyrir líkamann Nei, menn það vitað í dag og náttúrulega bara ef menn vill alltaf segja þetta sanna, ég meina hvað gerist með Nutrasweet? Allt í núna hvað 30 árum síðar eitthvað segja menn heyrðu þetta Þetta hefði nú ekki verið leift, sko, ef við höfum haft okkar vísindi í dag, sko. Þannig að þetta með baðkari, sko, það en síðan sko, og þetta raun alveg gali og ég verði raun alltaf bara pirraður og ef ég verið pirraður í einhverju svona heilsudóti, þá það þetta þegar sérstaklega, sko, fólk hlustar alltaf, sko, vill hlusta frekar á, sko, hvað var að segja, eitthvað sem það kalla sérfræðinga, veist, hver sérfræðingur? Þú veist, fyrsta lagi þú bara sérfræðingur í þínu líkama, sko. Algjörlega, frábapunktur. Bara prófaðu. Þú veist, ég segi herðu, þetta er virka fyrir mig, viltu prófa þetta? Þetta henda mér ekki flott, viltu prófa þetta? Bara fyndu það eins út, það var ein í gæri mitt að því að fylgja mikið af svona fólki, að því að tala með Carnival dietið. Og hún, þetta var svona fyrsti, mér þetta skemmtilegt eins og hún setti það fram, hún sagði, ég borðaði rosalega mikið af ávöxtum og sykri og öllu þessu. Og að þegar fólk alltaf bara ávextir þetta bara beint úr náttúrunni en þetta náttúrulega bara sykur sko mm-hmm. og hérna hún sagði skildi aldrei í því, ég var með alls konar vanlíðan og ég var með ADHD og bara fullt af slæmmenginum síðan fer hún í þetta karnivaldæð og bara læknaðast algjörlega og hún sagði ok ég ætla að prófa að þú hvort ég geti vani líka mann aðeins í rólegheitum aftur á hitt af því að ég saknaði sæðilega þetta matur sem við Hefðu, hún byrjaði svona að kynna einn og einn banana og epli og eitthvað, búm, aftur í sama. Og þá sagði hún, sko, maðurinn minn óvirkur alkoholisti, búin að vera óvirkur í 12 ár. Hann var ógæslega erfitt að byrja með að venja sig á það að vera ekki í þeim fíknum sem hann var í. Þetta bara eitthvað sem ég þarf að venja með á, en ég búin að finna það út að þetta mitt. Einmitt, þetta hendar svo... ekki öllum. Nei, nákvæmlega, það svo, hver er ég til að véfengja... þessa konu í sinni reynslu meina flott ef að þú getur verið að borða 20 banan á dag og samfæri með það því að líði frábærlega því hver ég til þess að bara hver og einn má gera það sem að hann vill sko? Og ég held líka því að tala með að vera sérfræðingur í sinum eigin líkama líkurnar eru að einhver gæi sem í Indlandi eitthvað nálægt miðbaug hans líka með kannski meira hann að vera ávexti. Þeir eru búin að vera á trjánum í mörg þúsund ár. Sko. Mm-hmm. Við hérna upp í Ballarhafi eitthvað, hvað voru forfeður okkar að borða? Þú veist, þá mjög líklegt að DNA-ið okkar og frumurnar séu svolítið hannaðar fyrir þannig fæði sem var bara mjög mikið dýraafurðir og einhverjar hérna á sumrin einhverjar jurtir og eitthvað dóti, sko. Já, ég mjög fyndið og nefnir þetta því að eins og kona mín, hún hérna, hún eitt fjórði króati og það eins og segir, það þarna náttúrulega þetta neðarlega á plánendunni og hérna, okkar mataræði til þess ekki alveg eins. Hún þóli miklu betur svona brauð, ávexti, alls konar svona aðra hluti sem að mér finnst alls ekkit spennandi matræðan ég vil fisk, ég vil veist, lambakjöt og kjöt og fytu og allt þetta sem að eins og varst að segja ég rauninni svolítið bara í korin okkar og ég held að þetta er mjög góðu punktu sko, því að við erum alltaf að verða fyrir áhrifum erlendisfrá og þá var nú ein hérna góð kona mitt sem var að benda á eins og allas með chíafræ
Minna tíafræði koma hérna frá hvað ekki hérna í Himalaya fjöllunum og þar einhver staðar sem er mikið framleiðsla og þetta er bara kor matur hjá þessu fólki og það er raunin að því verst. Þessi þáttur er áskriftaþáttur. Inni á sölvitryggva.is fá áskrifendur aðgengi að öllum útgefnum þáttum, aukaefni og nýjum þætti í hverri viku.